Bab 561. Membantu rumah Tai Huang dan rumah Tuan Kota. Qin Zilu menyentuh senarnya, dan rasa dingin melintas di matanya yang bijaksana dan dalam. Saat dia hendak berbicara, dia menangkap sesuatu dari sudut matanya dan pupil matanya membesar. Dia melihat kedua orang yang muncul dari udara tipis di udara dengan heran. Zuer tertegun, siapa mereka? Du Guqing, penguasa istana Tai Huang, dan Wu Zu, penguasa kota Qingwu. Qin Zilu telah melihat potret semua bangsawan dan orang-orang berkuasa, dan mengenalinya sekilas tentang mereka berdua. Ekspresi Qin Zilu berubah. Tanpa diduga, Du Guqing dan Wu Zu juga datang. Mereka datang untuk metode rahasia Raja Mayat Hidup. Tanda seru, Raja Piton teratai beracun tingkat 9 tidak dapat ditangani hanya oleh Hong Ying dan Wu Ziling. Itu sebabnya Du Guqing dan Wu Zu harus muncul. Begitu mereka muncul, Raja Piton teratai beracun segera mengangkat tubuhnya dan mengunci mereka berdua. Sambil mendesiskan surat itu, Raja Piton teratai beracun membuka mulutnya yang berdarah dan menerkam mereka berdua. Du Guqing menggerakkan sudut mulutnya dan menunjukkan senyuman palsu. Tuan Kota Wu, aku serahkan binatang ini padamu. Hah, hanya seekor binatang. Wu Zu melirik ke arah Du Guqing. Dia menoleh dan menatap dingin ke arah Raja Piton teratai beracun yang sedang berlari ke arahnya, sementara kekuatan spiritualnya mengalir di telapak tangannya. Wu Zu menamparnya dengan keras, dasar binatang kecil, pergilah ke neraka. His, tak mau kalah, Raja Piton teratai beracun membuka mulutnya dan mengeluarkan seberkas energi. Kedua kekuatan itu bertabrakan satu sama lain, mengirimkan fluktuasi hebat yang melanda sekeliling, menyebabkan Hong Yao dan Wu Ziling terhuyung dan hampir terguling ke dalam air. Ketika sisa kekuatan energi mencapai matanya, Qin Zilu mengaitkan tali dan memasang penghalang di sekitar murid untuk menyelesaikannya. Melihat ini, Du Guqing menatap Qin Zilu dengan penuh arti. Kemudian lihat Wu Zu dan Raja Piton teratai beracun. Wu Zu muncul di depan Poison Lotus Piton King dalam sekejap, menjabat tangannya dan meninju 7 inci Poison Lotus Piton King, ledakan. Ada lubang darah sebesar mulut mangkuk, dan Raja Piton teratai beracun terbunuh dengan satu pukulan. Wu Zu menamparkan sisa ular piton teratai beracun di permukaan air, dan gelombang air meledak ribuan kaki. Saat ombak surut, hanya tersisa bangkai ular piton teratai beracun di atas air, yang kemudian tersapu oleh derasnya sungai. Krisis ini berakhir dalam sekejap mata. Hong Yao dan yang lainnya sangat bersemangat. Tuan Istana, ayah, kamu akhirnya sampai di sini. Wu Ziling menghela napas lega, wajahnya berseri-seri karena gembira. Jauh di lubuk hatinya, dia masih membenci Wu Zu karena tidak mengambil tindakan lebih awal, yang menyebabkan dia hampir digigit ular piton teratai beracun beberapa kali. Berhenti, kali ini, kata Du Guqing, menarik perhatian semua orang. Saya melihat Du Guqing berdiri di udara, menatap Qin Zilu dan yang lainnya dengan mata dingin dan jahat. Du Guqing melanjutkan, murid Paviliun Wanyin, Anda telah melihat betapa berbahayanya tempat ini. Saya menyarankan Anda untuk kembali lebih awal untuk menghindari kehilangan nyawa Anda. Petik 2, Tuan Dugu, saya belum menemukan harta karun Paviliun Wanyin. Kembalilah, saya tidak akan pergi sampai nanti. Dan ini adalah masalah dalam Paviliun Wanyin saya dan tidak ada hubungannya dengan rumah Tai Huang, kan? Qin Zilu memegang kecapi di tangannya dan memandang Du Guqing dengan tidak rendah hati atau sombong. Beraninya kamu membalas. Ekspresi tajam muncul di mata Du Guqing. Sebelum dia dapat berbicara, Qin Zilu melanjutkan, tetapi karena Tuan Dugu dengan baik hati mengingatkan Anda, saya juga ingin mengingatkan Anda berdua. Saya, Paviliun Wanyin, tidak tertarik dengan metode rahasia Raja Mayat Hidup. Tapi kotak Phantom Phoenix, ada hal lain yang bukan hanya milik Paviliun Wanyin, tetapi juga sesuatu yang diminta oleh Sekte Zhongsanzong. Mendengar ini, ekspresi Du Guqing dan Wu Zu langsung berubah. Hong Ying dan Wu Ziling tidak dapat memahaminya, tetapi mereka dapat mendengarnya dengan jelas. Paviliun Wanyin merupakan satu-satunya sekte yang memiliki hubungan dekat dengan Zhongsanzong. Sekte utama mereka yaitu Istana Qin juga cukup bergengsi di Zhongsanzong. Kata-kata Qin Zilu adalah ancaman Qi Guo terhadap mereka. Du Guqing menggerakkan mulutnya dan mencibir dengan ganas. Bagus sekali. Kalau begitu aku berharap Paviliun Wanyin mendapatkan apa yang kamu inginkan sesegera mungkin. Tapi apakah kamu bisa menahannya atau tidak masih belum pasti. Lagi pula, orang-orang dari Istana Iblis Bumi sudah masuk.
Kali ini telah diubah, Qin Zilu mengubah wajahnya. Dia segera menundukkan kepalanya dan melihat ke bawah air. Mereka sudah lama tidak keluar. Mereka pasti sudah menemukan pintu masuk. Tidak lagi membuang waktu, Qin Zilu segera memimpin murid-muridnya melompat ke dalam air untuk mencari pintu masuk. Melihat Qin Zilu turun dengan dingin, Du Guqing memandang Wusu. Ayo turun juga. Sui Qingyu tidak boleh membiarkan Sui Qingyu mendapatkan harta karun itu. Petik 2. Jangan khawatir. Bahkan jika dia mendapatkannya, dia tidak bisa melarikan diri dari jurang ini. Dia hanyalah raja spiritual tingkat ketiga. Itu akan mudah bagimu dan aku untuk bergabung untuk membunuhnya. Wusu tersenyum dingin. Kemudian dia melambaikan tangannya agar Wu Ziling memimpin orang-orang ke dalam air, dan dia serta Du Guqing mengikutinya dari dekat. Di sini, setelah berjam-jam menyelam, Jun Jiu dan yang lainnya akhirnya muncul dari gua yang gelap. Setelah menyelam dalam waktu yang lama, wajah mereka menjadi sedikit pucat dan semangat mereka rendah. Setelah keluar dari air, mereka semua duduk di tepi pantai, meminum ramuan, bermeditasi dan mengatur nafas. Ketika Jun Jiu membuka matanya dari mengatur nafasnya, dia melihat Fu Linsuang memegang jimat komunikasi di tangannya, dengan wajah dingin dan tidak tahu apa yang dia pikirkan. Jun Jiu berjalan mendekat dan bertanya kepadanya, apakah ada berita baru? Saya yakin Lin Zhan dan yang lainnya ada di sini. Tapi saya tidak tahu lokasi spesifiknya, kata Fu Linsuang. Mendengar ini, Jun Jiu memejamkan mata dan merasakan posisi Xiao Ying berdasarkan kontrak. Namun, Jun Jiu segera membuka matanya dan mengerutkan kening. Ada energi aneh di dalamnya yang dapat menghalangi pendeteksiannya. Sepertinya kita hanya bisa mencari King Yu, Fu Linzhan dan yang lainnya satu persatu. Saya melihat wajah Fu Linsuang yang dingin dan dingin lagi dengan kekhawatiran yang tidak dapat disembunyikan. Jun Jiu berkata, jangan khawatir, Fu Linsuang. Kami akan menemukan mereka. Dengan Xiao Ying di sini, tidak akan terjadi apa-apa pada mereka untuk sementara waktu. Petik 2. Ya, Fu Linsuang mengangguk. Di mana tempat di bawah ini? Sui Qingyu juga pulih dari penyesuaian napasnya. Dia berdiri dan melihat sekeliling. Jun Jiu mengarahkannya ke arah dan berkata dengan suara dingin, ini adalah kota abadi. Ruang yang tersembunyi di dasar tebing dan di bawah sungai seperti dunia kecil yang misterius. Kubahnya tinggi dan lebar, dipenuhi kabut berwarna cemerlang, yang berkumpul menjadi massa seperti awan. Cahaya jatuh entah dari mana dan menerangi sekeliling, memungkinkan mereka melihat pemandangan dengan jelas. Di tempat yang ditunjuk Jun Jiu, sebuah tablet batu besar berdiri di tepi tebing. Di atasnya terukir tulisan, Kota Abadi. Kota mayat hidup, Raja Mayat. Hidup sepertinya telah menemukan pintu masuk yang tepat. Melihat melampaui tugu batu ke sisi lain tebing, jembatan batu yang berkelok-kelok dari tugu batu berdiri di udara di atas tebing dan menghubungkan kedua sisi tebing. Di seberangnya, kota besar yang seluruhnya terbuat dari batu sungguh menakjubkan. Di kejauhan mereka masih bisa melihat patung-patung humanoid yang tinggi, berdiri seperti penjaga di kota batu. Melihat ini, Sui Qingyu segera mengeluarkan Phantom Sound Phoenix Box. Hanya seberkas cahaya yang terlihat, terbang lurus menuju kota batu di seberang. Sui Qingyu mengangkat alisnya, sepertinya kita harus pergi ke sisi yang berlawanan. Ayo pergi, kakak laki-lakiku dan yang lainnya juga ada di sana. Jun Jiu memimpin di jembatan batu. Di belakangnya adalah Mo Yue, diikuti oleh Fu Linsuang, Sui Qingyu dan lainnya. Dari kejauhan, pria berbaju hitam itu menatap mereka dengan dingin saat mereka bergerak maju. Bab 562. Melihat Jun Jiu dan yang lainnya memasuki kota batu, pria berbaju hitam sedikit mengangkat tangan kanannya. Di bawah telapak tangannya, sebuah bola hitam pekat melayang di udara. Pria berbaju hitam menekankan jarinya pada bola hitam, dan cahaya biru samar menyala seperti busur listrik. Cahaya mengalir pada jubah hitam pria berbaju hitam, menyebar dari kakinya seperti ular listrik, dan menembus ke dalam kota batu secepat kilat. Dari sudut pandang pria berbaju hitam, busur itu menyelimuti seluruh kota batu yang telah tertidur selama bertahun-tahun. Bergetar tak terdengar, dan beberapa debu berjatuhan. Pria berbaju hitam itu mencibir, suaranya serak dan kasar. Pertunjukannya akan segera dimulai. Saya harap kalian semua bersenang-senang di sana. Suara itu jatuh, dan pria itu tidak terlihat. Saat berjalan di kota batu, Jun Jiu tiba-tiba berhenti.
Dia mengulurkan tangannya dan melihat debu halus berjatuhan di telapak tangannya. Jun Jiu mendongak dan melihat debu berjatuhan dari atap. Sepertinya tidak ada sesuatu yang penting. Melihat ini, Sui Qingyu dan yang lainnya berhenti dan melihat ke arah Jun Jiu. Sui Qingyu bertanya, "Ada apa?" "Tidak apa-apa, teruslah berjalan." Jun Jiu bertepuk tangan dan terus berjalan ke depan. Si Cheng seperti kota sungguhan, dengan rumah-rumah pinggir jalan dan pedagang yang menjual gadget. Hanya saja tidak ada seorang pun di sini, dan kesunyiannya agak menakutkan. Mereka berbelok di jalan di depan mereka, dan sebuah patung tinggi dan keras muncul di depan mereka. Pada pandangan pertama, orang pasti akan terkejut. Karena patung batu itu agak membungkuk, memegang tombak di tangannya, dan matanya yang garang menatap langsung ke arah mereka. Ban Yun menyentuh lengannya, patung batu ini kelihatannya aneh. Petik 2, memang agak aneh. Mari kita hindari patung batu ini, kata Sui Qingyu, lalu menoleh ke Jun Jiu dan Mo Yue dan berkata, apakah kamu tidak pergi mencari temanmu? Di mana mereka? Jun Jiu berhenti lagi, matanya menjadi gelap. Dia melihat ke arah Sui Qingyu dan berkata, saya ingat istana Lord Sui datang ke sini untuk melakukan sesuatu yang penting. Mengapa kita tidak berpisah saja, cari barang-barang Anda, dan saya akan mencari kakak laki-laki saya dan yang lainnya. Aku sudah menemukan semuanya, dan kita akan bertemu lagi. Keluar dari sini. Perpisahan tidak bisa dihindari. Tujuan mereka berbeda, dan tidak mungkin kedua belah pihak menemani satu sama lain untuk melakukan apa yang ingin mereka lakukan. Ini tidak hanya membuang-buang waktu, tetapi juga memengaruhi suasana hati Anda. Sui Qingyu mendengarkan dan langsung setuju. Dia berbalik dan mengambil tas brosur dari Ban Yun. Sui Qingyu mengulurkan tangan dan menyerahkannya kepada Jun Jiu dan berkata, Mo Yue, ada jimat komunikasi di dalamnya. Kita bisa saling menghubungi. Jika ada bahaya, kita bisa saling memberitahu dan kami akan bekerja sesegera mungkin. Datang ke sini. Oke, Jun Jiu tidak menolak, mereka membutuhkan jimat komunikasi sekarang. Mereka berdua berpisah dan berjalan ke tempat yang berbeda, satu ke kiri dan satu lagi ke kanan. Semakin jauh mereka berjalan ke kota batu, patung-patung batu yang terlihat di mana-mana menjadi semakin padat. Bentuk dan ekspresi mereka berbeda-beda, namun hal yang sama anehnya adalah mata mereka saling menatap lurus. Lihatlah. Orang luar seperti Jun Jiu dan yang lainnya. Setelah melihatnya lebih sering, Jun Jiu tidak menerima begitu saja, tapi menjadi semakin waspada. Dia berkata, kota batu ini terlalu aneh. Kalian semua ambil jimat komunikasi dan coba hubungi King Yu dan yang lainnya. Ayo temukan mereka secepat mungkin dan keluar dari sini secepat mungkin. Mereka mempercepat, untuk memudahkan pencarian yang lebih luas, mereka tidak dilakukan bersama-sama, melainkan dipisahkan satu sama lain dalam jarak yang jauh. Jarak ini memungkinkan mereka menemukan tempat yang lebih jauh dan luas tanpa kehilangan satu sama lain. Namun tiba-tiba saat Mo Yue berbalik, sosok Jun Jiu hilang dari pandangannya. Dia berhenti, menyipitkan mata gelapnya dan mengamati sekeliling. Dia bisa merasakan suatu kekuatan akan bergerak, tidak jauh dari Fulin. Sosok Fulin Suam di kejauhan tiba-tiba menghilang. Di depan matanya, Mo Yue mencibir, berpura-pura menjadi hantu, keluar. Dia melambaikan lengan bajunya, dan kekuatan tak terlihat menyapu segala arah. Terdengar suara berderak dan pecah, seperti ada sesuatu yang pecah. Dunia di depannya sepertinya tidak berbeda, tetapi Mo Yue tahu bahwa dia telah keluar dari ilusi. Seluruh kota batu ini dibangun di atas formasi yang tak terhitung jumlahnya, dan ilusi barusan hanyalah salah satunya. Booming, langkah kaki yang memekakkan telinga membuat seluruh dunia gemetar. Mengaum, raungan sudah sangat dekat, dan angin kencang bertiup ke arah Mo Yue dari atas ke bawah. Mo Yue mengangkat bibir tipisnya, dan postur pertapa dan seperti peri langsung terbalik, menjadi jahat dan jahat. Mo Yue berbalik dan menatap dengan dingin ke patung batu di belakangnya yang menikamnya dengan tombak. Tidak mengherankan jika patung batu itu menjadi hidup. Mo Yue tampak dingin dan tidak bergerak. Dibandingkan dengan patung batu besar itu, Mo Yue hanya sebesar jari patung batu itu. Bahkan ujung tombaknya lebih besar dari Mo Yue, dan tombak tajam itu menusuknya pemandangan. Ini sangat mengerikan. Jika ada yang hadir, mereka pasti akan menahan napas dan menatap pemandangan ini dengan mata terbelalak karena terkejut.
Sembunyikan dengan cepat. Mengapa tidak bersembunyi? Tersedak. Tombaknya ditusukkan ke depan, tetapi ujung tombaknya terhalang oleh penghalang tak terlihat ketika berada 3 meter di depan Mo Yue. Mo Yue mengangkat matanya dengan dingin. Itu hal yang konyol, rusak. Begitu dia mengatakan ini, Mo Yue tidak melakukan apapun. Patung batu besar itu dimulai dari ujung pistolnya dan pecah berkeping-keping sedikit demi sedikit itu. Jatuh ke tanah dengan keras dan kota batu itu bergetar tanpa henti. Mo Yue bahkan tidak melihatnya. Dia berbalik dan hendak mencari Jun Jiu. Akibatnya, patung batu hidup yang tak terhitung jumlahnya datang ke arahnya dari segala arah. Mo Yue menatap mereka dengan dingin dan berkata, "Sepertinya kamu benar-benar ingin mati." Tidak ada yang menjawab. Satu-satunya yang merespon adalah senjata tajam di tangan patung batu, yang semuanya bergegas menuju Mo Yue. Jun Jiu sepertinya mendengar seseorang berbicara, seperti King Yu, Fu Linzan dan yang lainnya. Hal ini membuat Jun Jiu melangkah mendekat ke bangunan batu di sampingnya. Pintu batu yang berat itu tidak tertutup rapat. Tubuh langsing dan anggun Jun Jiu bisa dengan mudah masuk melalui celah tersebut. Pergi. Dia melihat sekeliling bangunan batu dan mendengar bisikan lembut di telinganya lagi. Dengan mata dingin berkedip, Jun Jiu terus bergerak maju mengikuti suara tersebut. Semakin dekat Anda, semakin jelas suaranya. Jun Jiu mendengar suara berkata, "Makanlah. Kamu memiliki harta yang sangat besar di tanganmu. Jika kamu memakannya, kamu akan menjadi Raja Roh. Tunggu apa lagi? Makanlah." Jun Jiu mengangkat alisnya. "Apa?" tanda tanya. Jun Jiu mendengarkan suara itu lagi dan terus berbicara. "Ada di tanganmu, pil yang mengandung energi yang kuat. Apakah kamu lupa? Yun Qiao memberikannya kepadamu. Makanlah dengan cepat. Tidakkah kamu ingin menjadi Raja Roh?" Ekspresi Jun Jiu berubah. Matanya, seperti gelap seperti tinta. Dia membuka tangannya, dan sebuah pil bundar jatuh ke telapak tangannya. Begitu dia melihat ramuan itu, suaranya langsung menjadi cemas. "Makanlah, makanlah, obat mujarab ini." Jun Jiu memandangi ramuan itu dengan mata yang dalam. Dia ingat bahwa ini adalah ramuan yang diberikan oleh Yun Qiao. Selama ujian tertulis, Yun Qiao memberitahunya bahwa ini adalah kesempatan yang dia dapatkan secara kebetulan di pegunungan, dan dengan pil inilah dia menjadi guru spiritual yang hebat. Totalnya ada 2 pil. Dia mengambil 1 dan memberikan sisanya padanya. Suara itu terus mendesak. "Makanlah, tunggu apa lagi?" Bab 563. Jun Jiu mengangkat alisnya. "Jika aku memakannya, aku bisa menerobos Raja Roh." Itu benar. Suara menyihir itu terus terdengar. Bagaikan iblis yang merayu malaikat hingga terjatuh. Godaan yang terus-menerus menggoyahkan tekad Jun Jiu. Jun Jiu memainkan ramuan itu dengan ujung jarinya dan melihatnya dengan tenang. Dia sudah mempelajari ramuan itu ketika Yun Qiao memberikannya padanya. Tetapi selain menemukan bahwa ramuan itu mengandung energi yang kuat dan murni sehingga dia tidak dapat mengetahui milik apa itu untuk saat ini, dia tidak menemukan masalah lain. Namun, Jun Jiu tidak tertarik meminum pil untuk mencapai terobosan kecuali jika diperlukan. Sebagai seorang alkemis, dia tahu bahwa dilarang keras mengandalkan benda luar dalam proses kultivasi. Apalagi pil, sekali ketagihan, jadi tidak berguna. "Jun Jiu, tunggu apa lagi?" Suara desakan diam-diam itu sedikit cemas. Cemas. Sudut bibir Jun Jiu melengkung menjadi cibiran gelap. Dia sengaja terlihat tertarik dengan godaan, lalu perlahan-lahan menempelkan ramuan itu ke bibirnya. Dia bisa mendengar suara embusan napas dalam kegelapan. Bahkan lebih gugup, penuh harap, dan bersemangat darinya. Kali ini, Jun Jiu mengambil ramuan itu lagi. Terjadi keheningan sesaat, tapi Jun Jiu bisa membayangkan pemilik suara itu melompat-lompat karena marah. Jun Jiu melemparkan ramuan di tangannya dan menanyakan suara itu dengan nada ringan dan santai. "Kamu mengatakan bahwa ramuan ini dapat membantuku menerobos alam Raja Roh. Tapi bagaimana mungkin? Aku hanya seorang guru spiritual hebat tingkat ketiga sekarang. Tidak peduli seberapa cepat aku tidak dapat." Kamu menanyaiku." Suara dalam kegelapan terdengar sambil mengertakkan gigi. Seolah-olah dia membenci Jun Jiu karena begitu sulit untuk ditipu, dan dia tampak cemas dan kesal serta tidak mampu menunda waktu. Dia kemudian buru-buru menambahkan, "Tidakkah kamu melihat Yun Qiao meminum ramuan itu dengan matamu sendiri? Dia menjadi guru spiritual yang hebat setelah meminumnya, dan tidak ada efek samping."
Gelombang, Junjiu terkekeh dan berjalan sembarangan di dalam gedung. Sepertinya dia sedang berpikir, jadi dia dengan enggan menekan suaranya dan menunggu. Namun, Junjiu sama sekali tidak tertarik untuk mengambilnya. Dia berjalan mengitari gedung hanya mencoba mengidentifikasi sumber suara. Begitu langkah kakinya berhenti, tatapan dingin muncul di mata Junjiu. Dia menemukannya, tersedak. Bai Yue menghunus pedangnya dan menembus dinding seperti pelangi. Tidak ada yang bisa menghentikan ketajaman Bai Yue. Junjiu mendengar teriakan datang dari balik dinding, diikuti dengan suara kepakan sayap. Dia mengencangkan cengkeramannya pada Bai Yue, menarik keluar Bai Yue, lalu mengangkat tangannya secara horizontal ke arah dinding dengan pedangnya. Terjadi ledakan, dinding batu yang keras terbelah menjadi dua, dan Junjiu bergegas keluar dari celah tanpa henti. Wow, mendengar suara kepakan sayap, Junjiu menusuk secara diagonal dengan pedangnya. Bila pedangnya sepertinya membentur benda besi keras, mengeluarkan suara yang keras. Beberapa bulu rontok, dan pedangnya meleset. Junjiu menatap bayangan hitam itu dengan dingin, dan sebuah bayangan terbang keluar, suara mendesing. Bayangan itu menembus dengan pisau, dan bayangan hitam itu menghantam dinding dengan kekuatan yang tiada henti. Bayangan hitam itu hendak melarikan diri dengan panik, tapi saat itu ia mengepakkan sayapnya dan bangkit. Satu kaki turun, menekan kepalanya ke tanah. Junjiu mengangkat alisnya dan melihat sosok hitam yang meronta dan berteriak di bawah kakinya karena terkejut. Bulunya mirip tungsten, lebih keras dari baja. Tubuhnya sebesar setengah manusia, dan lehernya yang panjang memiliki kepala dengan wajah manusia di bagian atas dan paruh burung di bagian bawah. Apa yang dikeluarkan mulutnya bukanlah kicauan burung, melainkan suara manusia. Junjiu menyipitkan matanya, binatang spiritual tingkat ke-7, burung lidah majemuk. Ini adalah binatang spiritual yang tidak terlalu kuat dalam menyerang, tetapi cerdas dan dapat meniru ucapan orang. Itu bisa meniru nada, suara siapapun. Dapat dikatakan palsu dan asli, dan sulit membedakannya bahkan secara langsung. Rupanya seseorang telah menangkap burung majemuk itu dan mengaturnya agar mengatakan apa yang baru saja dikatakannya. Junjiu merasa telah meremehkan pria di balik layar, dia lebih licik dari yang dia kira. Tapi itu bukannya tanpa penemuan dan pencapaiannya. Kekuatan di bawah kaki Junjiu meningkat, dan dia menginterogasi binatang spiritual tingkat ke-7, burung lidah majemuk. Siapa yang mengajarimu mengatakan apa yang baru saja kamu katakan? Kamu tidak bisa mengatakannya, kamu tidak bisa mengatakannya. Burung majemuk melolong sekuat tenaga. Jangan bilang padaku. Junjiu mempererat cengkeramannya. Perasaan tercekik membuat bagian atas wajah burung itu menunjukkan ekspresi yang ganas dan menyakitkan, namun ia masih melolong sekuat tenaga dan tidak dapat berbicara. Junjiu tidak menganggap ini sebagai tanda kesetiaan burung majemuk. Dia bahkan lebih bertekad, karena orang di belakang layar begitu kuat dan berbahaya sehingga burung majemuk, makhluk spiritual, tidak berani mengkhianatinya sama sekali. Dia tidak bisa menahan diri untuk tidak melihat ke atas dan melihat sekeliling. Mungkinkah orang di balik layar ada di sini? Harus ada di sana. Kalau tidak, dia tidak akan tahu lokasinya. Dia tidak akan mengatur burung majemuk untuk merayu dan merayunya di sini. Junjiu membalikkan ramuan di tangannya, dan sebuah pikiran tidak menyenangkan tiba-tiba muncul di hatinya. Tidak banyak orang yang tahu tentang ramuan ini, tetapi mereka tidak ada di sini. Jadi, siapa itu? Booming. Langkah kaki yang menggemparkan bumi. Terdengar suara bangunan tembok batu runtuh dari belakang. Junjiu menoleh dan melihat kapak batu besar untuk pertama kalinya dari sudut matanya. Terpotong dari langit, beban berat menghancurkan ruang angkasa. Meskipun kapak batunya berat, namun tidak lambat sama sekali. Junjiu harus segera mengeluarkan bayangan itu dan menghindar. Kecepatannya meningkat hingga ekstrim. Saat itulah dia berada di ambang bahaya dan menghindari serangan kapak batu. Namun, burung majemuk tidak seberuntung itu. Itu langsung dihancurkan menjadi bubur. Mengaum, kapak batu dipegang di tangan patung batu. Dia memelototi Junjiu dengan ganas, membuka mulutnya dan meraung, menyemburkan gelombang udara yang mengepul. Mengangkat Junjiu, dia terbang 100 meter dan menyeimbangkan dirinya dengan bulan putih yang menempel di tanah. Dia berdiri dan melihat patung batu berjalan ke arahnya. Wajah Junjiu berubah jelek, karena bukan hanya patung batu ini yang berjalan ke arahnya. Ada dua patung lagi di kiri dan kanan. Junjiu mengerutkan kening,
bagaimana patung batu ini bisa hidup? Saya tidak tahu di mana Mo Jiuqing dan Fu Lin Xuang berada. Namun dalam situasi saat ini, Jun Jiu mau tidak mau pergi mencari mereka. Dia menarik napas dalam-dalam dan hanya bisa berbalik dan mundur ke arah lain. Dengan kekuatannya, dia benar-benar tidak bisa melawan patung batu ini. Apalagi dalam ingatan Jun Jiu, ada ratusan patung batu di kota batu tersebut. Akan sangat buruk jika kita dikepung. Jun Jiufei berdiri di atas dinding batu dan atap, dan berjalan melintasi kota batu secepat kilat. Namun, tidak peduli berapa banyak tikungan dan belokan yang dia lakukan. Patung-patung batu ini sepertinya telah menempatkan radar padanya. Dia selalu bisa mengejar dan menyerangnya seperti orang gila. Sialan, Jun Jiu mengutuk. Ketika dia terbang ke atap dengan berjinjit, dia berbalik dan mengangkat tangannya. Bai Yue menebas dengan pedangnya, energi pedang yang tajam meninggalkan bekas pedang yang dalam di perut patung batu. Namun tidak cukup untuk memotong patung batu menjadi dua dengan satu pedang. Selain itu, ada dua patung batu di kiri dan kanan yang menyerangnya, sehingga Jun Jiu tidak punya waktu untuk menggunakan teknik roh. Kita harus memikirkan cara, kata Jun Jiuxin. Saat ini, jimat komunikasi di lengan bajunya tiba-tiba menyala. Jun Jiu segera mengeluarkannya. Siapa? Ini aku, Jun Jiu. Aku melihatmu dikejar oleh patung batu itu. Jun Jiu terkejut. Tapi dia tidak menyangka itu adalah Xiao Ying. Bab 564. Namun setelah kejutan itu datanglah kejutan. Jun Jiu terbang ke udara untuk menghindari telapak tangan raksasa yang tersangkut di patung batu. Dia memegang pedang di satu tangan dan jimat pembawa pesan di tangan lainnya. Dengan postur yang ringan dan cekatan, ia menginjak lengan patung batu tersebut dan berlari ke atas, lalu berjinjit ke bahu patung batu tersebut, lalu ke atas kepalanya. Jun Jiu melihat ke segala arah, dan dia buru-buru bertanya, Xiao Ying, di mana kamu? Petik 2. Di barat laut, ada istana yang ditinggalkan dan setengah runtuh. Bisakah kamu melihatnya? Tanya Xiao Ying. Jun Jiu mengangguk. Ya, dia sekarang berdiri di atas patung batu. Ketinggian ini cukup baginya untuk menempati separuh kota batu. Untungnya, istana yang disebutkan Xiao Ying ada dalam pandangannya. Pada saat ini, patung batu itu akhirnya sadar kembali dan mengulurkan tangan untuk meraih bagian atas kepalanya. Balik dan injak punggung tangan patung batu itu. Jun Jiu melakukan backflip di udara dan membiarkan dirinya jatuh secara alami. Dia mencubit rahasianya dan menggunakan rahasia spiritual. Teknik 10.000 pedang, tebasan pedang ganda. Pedang spiritual terbentuk. Kedua pedang itu terbang dan menghantam kepala patung batu itu. Saat ini, suara Xiao Ying terdengar. Jun Jiu, patung batu ini mirip dengan boneka perunggu dan naga perunggu. Titik fatal mereka semua ada di kepala mereka. Selama kamu menyerang kepala mereka, kamu punya kesempatan untuk membunuh mereka. Kepala, titik, apa? Jun Jiu berbalik ke samping untuk menghindari kapak batu yang datang dari patung batu lainnya. Dia menghunus pedangnya dan menusukkannya ke kapak batu, menstabilkan tubuhnya. Jadi dia menggunakan kekuatannya untuk berbalik dan melompat ke udara. Saat ini, sudut mata Jun Jiu melirik patung batu yang baru saja dia serang. Di bawah kekuatan teknik roh, sebuah lubang besar meledak di kepala patung batu itu. Hanya bagian bawah hidung yang masih menggantung di leher. Xiao Ying benar. Setelah kehilangan kepalanya, gerakan patung batu itu melambat, dan perlahan mulai menjadi kaku dan tidak bisa bergerak. Titik. Jadi begitu. Setelah mengetahui kelemahan fatal dari patung batu tersebut, segalanya menjadi lebih mudah. Jun Jiu berbalik dan menangani dua patung batu yang tersisa. Dia menghunus pedangnya dengan cepat dan akurat tanpa ragu-ragu. Hancurkan mereka satu per satu. Setelah membakar sebatang dupa, Jun Jiu berhasil melenyapkan kedua patung batu tersebut. Menatap patung batu lain yang mengejarnya di kejauhan, dia menghindar dan menyelinap ke dalam. Rumah di kota batu. Jun Jiu masih memegang jimat komunikasi yang belum padam lampunya di tangannya. Mungkin karena jaraknya yang sangat dekat, tidak selalu putus. Jun Jiu bertanya pada Xiao Ying, Xiao Ying, tahukah kamu cara menghapus jejak patung batu ini? Sepertinya mata mereka tertuju padaku dan aku tidak bisa menyingkirkannya. Apakah kakak laki-lakiku dan yang lainnya bersamamu? Lihat dirimu. Titik. Apakah ada jeruk nipis di tubuhmu? Jeruk nipis mengukir teksturnya dan memungkinkan mereka merasakannya. Buang semua jeruk nipis dan berhati-hatilah agar tidak sampai ke jalan. Itu saja, ya, King Yu dan yang lainnya semuanya bersamaku.
Dun setelah beberapa saat, nada suara Xiao Ying menjadi sedikit rendah. Tetapi kondisi mereka sangat buruk. Datanglah secepatnya, saya tidak dapat membantu mereka. Hati Jun Jiu mencelos saat mendengar ini. Dia mengencangkan jari-jarinya pada jimat pembawa pesan dan berbicara dengan nada tegas dan mantap. Oke, aku akan segera datang. Tunggu sebentar. Petik 2. Lampu jimat komunikasi padam. Jun Jiu mengeluarkan alat lain dan mencoba menghubungi Mo Jiu King dan Fu Lin Xuang, tetapi dia tidak tahu apakah itu karena jarak di antara mereka, jadi Jun Jiu gagal menghubungi mereka. Kami hanya bisa menyerah sementara. Kekuatan spiritual dilepaskan, menghilangkan semua debu di tubuh. Untuk amannya, Jun Jiu juga mengganti mantelnya. Dia akan selalu menggunakan energi spiritualnya untuk membentuk penghalang di sekeliling tubuhnya untuk memastikan tidak ada lagi kapur yang menimpanya. Setelah bersiap-siap, Jun Jiu segera berbalik dan bergegas keluar dari rumah batu tersebut. Pernyataan Xiao Ying benar. Jun Jiu diam-diam melewati patung batu yang bergerak itu tanpa menarik perhatiannya. Bergegas menuju Xiao Ying, Jun Jiu meninggalkan bekas di jalan. Dengan cara ini, begitu Mo Huiyue dan Fu Lin Xuang melihatnya, mereka dapat menemukannya. Melihat jarak antara Jun Jiu dan Xiao Ying semakin dekat, tiba-tiba jimat komunikasi menyala, dan suara Xiao Ying berteriak dengan mendesak, Jun Jiu, ayolah. Kita ditemukan oleh Hong Ying dan yang lainnya. Apa? Wajah Jun Jiu menjadi gelap, dan niat membunuh melintas di matanya. Memegang Bai Yue erat-erat di tangannya, Jun Jiu mempercepat lagi. Ketika dia tiba dengan tergesa-gesa, dia mendengar suara bertanya arogan Hong Yue. Siapa kamu? Saya menyarankan Anda untuk menyerahkan orang-orang di belakang Anda, jika tidak, Anda akan mengalami nasib yang sama seperti mereka. Tahukah Anda bagaimana nasib mereka nantinya? Kram, pengangkatan kulit, dan terkoyak-koyak. Tapi cantik sepertimu, meskipun kamu laki-laki, Tuan Kota Muda ini akan memperlakukanmu sedikit lebih baik. Aku akan mengupas kulitmu dan menjaganya dengan baik. Wu Ziling berkata dengan rasa kasihan di wajahnya. Pria berbaju merah di depanku sungguh cantik. Sangat indah sehingga sulit untuk mengalihkan pandangan Anda. Wu Ziling menjilat bibirnya. Kenapa bukan seorang wanita? Namun jika dilihat sekilas, orang tersebut sepertinya tidak bisa dibedakan antara laki-laki dan perempuan, dan mungkin dia bisa diperankan sebagai perempuan. Wu Ziling belum pernah mencoba seorang pria sebelumnya, tetapi melihat Xiao Ying, hatinya tergerak. Xiao Ying memasang ekspresi jijik di wajahnya, menahan rasa mualnya dan berteriak, jangan pikirkan itu. Petik 2. Xiao Ying, tolong tinggalkan kami sendiri dan cepat pergi. King Yu memegang pisau bayangan darah di tangannya dan memasukkannya ke tanah, setengah berlutut dengan dukungan. Setengah dari pakaiannya berlumuran darah, dan wajahnya pucat, seolah dia bisa pingsan kapan saja. Menatap Xiao Ying, King Yu pasti merasa cemas. Xiao Ying menghabiskan banyak upaya untuk melindungi mereka sepanjang perjalanan. Ditambah dengan membantu mereka menekan racun, kini sangat sulit untuk mempertahankan bentuk manusianya. Melawan Hong Ying, Wu Ziling dan kelompoknya tidak memiliki peluang untuk menang. King Yu menggertakkan giginya, membuka mulutnya dan akhirnya memilih untuk mengirim pesan, pergi cepat. Pergi cari adik perempuan junior dan beritahu adik perempuan junior untuk tidak datang ke sini. Sayangnya tidak, karena dia sudah ada di sini. Xiao Ying mendongak dan melihat sosok Jun Jiu dari kejauhan. Entah kenapa, Xiao Ying menghela nafas lega. Dia jelas tahu bahwa Jun Jiu sendiri tidak bisa menghadapi orang-orang ini. Tapi saya merasa nyaman. Hong Yue, saya tidak tahu apakah harus hidup atau mati. Pergi, tangkap mereka. King Yu, Mu Jingyuan, Fu Linsan, dan Bi Yue, Mari kita selesaikan dendam lama dan baru bersama-sama. Bantuanku. Wu Ziling menjilat bibirnya dan bertanya. Tidak perlu sekelompok sisa. Kalau begitu simpan dia untukku. Wu Ziling menunjuk ke arah Xiao Ying dan tersenyum cabul. Hong Ying meliriknya dan mengangguk acuh tak acuh. Dia tidak mengenal pria menawan ini, jadi dia memberikannya begitu saja kepada Wu Ziling. Hong Ying memimpin murid Tai Huangfu di belakangnya untuk mendekati Xiao Ying dan yang lainnya. Saat ini, suara dingin datang dari belakang. Teknik 10.000 pedang. Bunuh dengan 2 pedang. Hong Ye berteriak dengan liar dengan perasaan bahaya kematian, dan Hong Yue segera mundur. Namun murid-murid di belakangnya tidak seberuntung itu. 3 dari mereka terluka dalam sekejap.
salah satu tenggorokannya disegel dengan pedang, dan dua lainnya ditusuk di antara alis dengan pedang yang sama. Hong Yao terkejut. Siapa itu? Bayangan hitam melintas di depan matanya. Hong Yao menoleh dengan kaget dan waspada, dan melihat Jun Jiu berdiri di samping Xiao Ying. Hong Ying menatap. Mo Wuyu, brengsek, itu kamu? Mata Wu Ziling hampir keluar dari rongganya. Dia mengertakkan gigi dengan kebencian dan sangat marah. Kemarilah, tangkap dia. Aku akan memotongnya menjadi beberapa bagian dengan tanganku sendiri. Bab 565. Jun Jiu memandang rumah Tuan Kota King Wu dengan mata dingin saat semua orang bergegas maju. Bayangan kecil di sebelahnya memandangnya dengan penuh semangat dan bertanya, apakah kamu satu-satunya? Petik 2. Saya cukup. Kekuatan spiritual di tubuh Jun Jiu berkumpul di ujung jarinya, dan dia mengepalkan gagang pedang, dan miliknya kekuatan spiritual menembus Bai Yue. Dia mengangkat tangannya dan menebas secara horizontal dengan pedangnya. Energi pedangnya sangat menakjubkan seperti pelangi. Dengan pedang ini, Jun Jiu dengan paksa memaksa semua orang di rumah Tuan Kota King Wu mundur. Melihat ini, Wu Ziling mengutuk dengan marah, hal-hal yang tidak berguna, sekumpulan sampah. Apa yang begitu kamu khawatirkan, Tuan Muda Kota? Dia baru saja membawanya ke rumahmu. Apakah kamu takut dia akan melarikan diri? Kita bisa mengambilnya waktu kita, kuliti dia dan gerakkan tulangnya. Hancurkan akar demi akar, lalu potong menjadi 8 bagian dan berikan kepada anjing. Tuan Kota Muda, bagaimana menurut Anda? Hong Yao memiringkan kepalanya dan bertanya pada Wu Ziling. Mo Yue palsu? Dan Hong Yue akan mengingatnya seumur hidupnya. Sambil mengertakkan gigi karena kebencian, Hong Yao menatap Jun Jiu dengan kesal. Aku ingin tahu apa reaksinya jika dia tahu bahwa Mo Yue di depannya adalah Jun Jiu. Setelah mendengarkan saran Hong Ying, Wu Ziling tentu menganggapnya sangat bagus. Ketimpangannya disebabkan oleh King Jun. Ada juga Hei Lao Bai Lao yang paling diandalkan, satu meninggal dan satu lagi luka parah. Akibatnya, dia kini tidak memiliki siapapun di sekitarnya yang dapat dia manfaatkan. Sekarang King Jun tidak terlihat, Wu Ziling secara alami menyalahkan semua kebenciannya pada Jun Jiu. Siapapun yang mereka kenal, bunuh dia dulu, lalu siksa King Jun sampai mati. Dia tidak akan membiarkan siapapun pergi. Wu Ziling menatap Jun Jiu, dan berkata dengan senyuman garang, karena Mo Yue datang ke pintu atas inisiatifnya sendiri, ayo kita siksa dia dulu. Lalu kita akan menangani sisa-sisa semut ini. Mendengar ini, Xiao Ying dan yang lainnya, wajah menjadi sangat jelek. Xiao Ying kembali menatap orang di belakangnya, mengerutkan kening dan menatap Jun Jiu lagi. King Yu dan yang lainnya diracun. Karena King Yu berlatih pedang bayangan darah, dengan bantuannya, dia menekan racunnya dan masih bisa bergerak. Namun yang lainnya, Fu Linzan dan Bi Yue, masih koma dan dalam kondisi sangat kritis. Meskipun Mu Jingyuan masih bisa tetap sadar, dia tidak bisa melawan. Mereka tidak mempunyai keuntungan sama sekali. Xiao Ying memperkirakan dia dan Jun Jiu sendiri tidak akan mampu menghadapi Hong Yue dan yang lainnya. Menatap langsung ke arah Hong Ying, Wu Ziling dan yang lainnya, Xiao Ying buru-buru mengirim pesan ke Jun Jiu. Jun Jiu, di mana yang lainnya? Kenapa hanya kamu satu-satunya? Kami berpisah setelah memasuki Si Cheng. Xiao Ying, aku akan datang nanti. Hentikan mereka, bawa kakak laki-lakiku dan yang lainnya dan segera pergi tanpa menoleh ke belakang. Aku akan datang mencarimu, kata Jun Jiu. Mata Phoenix sipit Xiao Ying melebar, dan dia menatap Jun Jiu dengan tidak percaya. Anda ingin menghentikan mereka sendirian, apakah itu mungkin? Jun Jiu dan Xiao Ying saling memandang dan tidak melanjutkan transmisi. Dia berbalik dan menatap King Yu dan yang lainnya dari sudut matanya. Ketika dia bertemu dengan mata King Yu yang tidak setuju dan bersemangat, mata Jun Jiu berbinar. Bagaimana dengan kerugiannya? Dia bilang dia bisa mengambil semuanya, dan dia akan melakukannya. Tanda seru. Jun Jiu melirik ruang gelang itu dengan energi mentalnya. Batu spiritual yang dia simpan cukup baginya untuk membentuk 3 atau 4 formasi pertempuran hantu 9 putaran lagi. Mereka lebih dari cukup untuk menghadapi Red Poppy. Seolah dia menebak apa yang akan dilakukan Jun Jiu, King Yu buru-buru berteriak untuk mencegahnya. Tidak, kamu tidak bisa. Petik 2. Jun Jiu mengerutkan kening dan menatap King Yu, yang menggelengkan kepalanya padanya. Formasi pertempuran hantu 9 putaran tidak dapat digunakan.
Setelah digunakan, bukankah identitas adik perempuan junior yang disamarkan dengan hati-hati akan terungkap? King Yu tahu betapa besar keinginan Hong Yao untuk membunuhnya. Begitu identitasnya terungkap, adik perempuannya akan berada dalam bahaya besar. Lebih baik biarkan dia datang. Jun Jiu hendak berbicara. Saat ini, Hong Ying dan Wu Ziling tertawa terbahak-bahak, menyela. Jun Jiu mengalihkan pandangannya dan menatap mereka berdua. Wajah Hong Yao penuh dengan ejekan dan penghinaan. Lihat, Mo Yue ini sebenarnya ingin menghentikan kita. Mimpi yang bodoh. Petik 2. Hanya dia, aku, penguasa kota muda, dapat menghancurkannya sampai mati dengan satu jari. Jika kamu ingin melarikan diri, hari ini jangan pernah berpikir untuk pergi. Kalian semua harus mati di sini untukku, Tuan Kota. Setelah Wu Ziling mengatakan ini, dia melambaikan tangannya, dan semua penjaga di belakangnya berkerumun untuk mengepung Jun Jiu dan yang lain. Hong Yue juga memesan. Penjaga istana Tuan Kota King Wu dan murid istana Tai Huang mengelilinginya beberapa kali, memastikan bahwa mereka tidak dapat melarikan diri. Mereka tidak dapat melarikan diri, dan Hong Yao mulai merencanakan secara mental metode kejam untuk menyiksa mereka. Melihat ini, Jun Jiu terlihat tenang. Dia memandang dengan dingin ke orang-orang di sekitarnya dan berbicara melalui transmisi suara. Xiao Ying, apakah kamu siap? Petik 2. Oke, jangan khawatir, saya akan mengambil semuanya segera setelah Anda memberi perintah. Tapi apakah Anda yakin dan apakah kamu tidak butuh bantuanku? Sekarang bukan waktunya bicara dan berdebat. Tapi Xiao Ying masih tidak bisa menyembunyikan kekhawatirannya terhadap Jun Jiu. Tidak mudah untuk keluar dari pengepungan yang berat dan membawa mereka bersama Anda. Bahkan dia tidak peduli dengan jaminannya. Jun Jiu mengerutkan bibirnya dan berkata, jangan khawatir, serahkan padaku. Dia meletakkan tangan kanannya di belakang punggungnya, dan dua batu spiritual tingkat 5 jatuh ke telapak tangannya, sementara tangan kirinya masih memegang erat Bai Yue. Terobosan dalam kekuatan dan latihan menjadi sempurna. Sekarang dia sangat akrab dengan pengaturan formasi pertempuran hantu 9 putaran sehingga dia dapat menghemat banyak waktu persiapan. Jun Jiu tahu bahwa identitasnya akan terungkap jika dia mengatur formasi. Tapi sekarang aku tidak terlalu peduli lagi. Dibandingkan dengan keselamatan King Yu dan yang lainnya, apa artinya mengungkap identitasmu? Hanya saja akan sedikit lebih merepotkan menghadapi Dubu King nanti. Memikirkan hal ini, Jun Jiu membuat persiapan. Pengepungan semakin memendek, dan kedua belah pihak dipenuhi dengan aura pembunuh. Saat pedang mereka berperang, suara retakan tiba-tiba memecah kesunyian. Jun Jiu tertegun dan segera berbalik untuk melihat King Yu. King Yu mengeluarkan pisau bayangan darah, matanya merah dengan garis merah menyebar dari rongga mata ke wajahnya. Auranya semakin kuat, dan dia membuka celah di pengepungan dengan pedangnya. King Yu mengertakkan gigi dan berteriak pada Jun Jiu, serahkan tempat ini padaku. Xiao Ying membawa Mo Yue dan yang lainnya pergi. Petik 2. King Yu, kamu gila, kamu sebenarnya. Xiao Ying menelan sisa kata-katanya dengan wajah jelek. Dia mengulurkan tangan dan meraih pergelangan tangan Jun Jiu. Ayo pergi. Dia tidak akan bertahan lama. Datang dan bantu aku, dan kita akan membawa Fu Linzan dan yang lainnya. Bersama kita, sebagai pemilik pisau bayangan darah Zheng Jin, Xiao Ying tahu baik sekali apa yang sedang dilakukan King Yu. Oleh karena itu, dia harus membawa Jun Jiu pergi. Kejadian itu terjadi secara tiba-tiba, dan waktunya sangat sempit sehingga tidak ada waktu yang terbuang. Jun Jiu menatap King Yu dalam-dalam, dan dia serta Xiao Ying bergegas menuju Fu Linzan dan yang lainnya. Xiao Ying meraih Fu Linzan dengan tangan kirinya dan Mu Jingyuan dengan tangan kanannya. Biyue yang tersisa, yang berbeda antara pria dan wanita, hanya cocok untuk diambil Jun Jiu. Xiao Ying, saya ingat jalan ke sini. Ikuti saya. Petik 2. Xiao Ying, kamu duluan. Jun Jiu meraih kerah Biyue, melemparkannya dan melemparkannya ke punggung Xiao Ying. Pukulan itu membuatnya terhuyung, dan dia menoleh ke arah Jun Jiu dengan tidak percaya. Apalagi yang harus dilakukan saat ini? Dengan putaran ujung jarinya, suara bayangan segala sesuatu menyentuh bibir merah. Suara seruling yang cepat keluar, dan mata telanjang dapat melihat fluktuasi kekuatan spiritual yang gila antara langit dan bumi. Dengan Jun Jiu sebagai pusatnya, susunan bidang suara muncul. Terselubung dalam formasi besar, tubuh semua orang menjadi kaku dan melambat, membuat gerakan mereka sulit.
Junjiu memegang semua suara hantu di satu tangan dan memainkannya. Dia bergegas ke King Yu dan meraih bahunya, ayo pergi bersama. Bersambung.